Ame wuietɔ̃ katã, ame yi ke ƒoƒu mí ɖeka enye Tɔgbui Dɔklo Anuma Aƒelia, ame yi ke ƒe tata azã ya la Tɔgbui va ɖo mía dome. Tɔgbui va ɖo agbetegbe. Nane le kɔme na hã. Mi ɖe kuku, mi na mɔ, mi na mɔ. Mi ɖe kuku fotoɖelawo ne va xɔ accreditation nɔ míekpɔnɔ nya ge. Míaɖe kuku. Mi ɖe kuku nyadzɔdzɔdɔwɔla mi va miakpɔ miaxɔ accreditation. Tɔgbui gã va ɖo. Tɔgbui Dɔklo Anuma Adesi. Fiagã va ɖo. Fiagã le avenɔ ɖo ŋku dzi. Míade bubu tɔgbui gã ŋu le tsitre nɔnɔ me. Mi ɖe kuku. Míade bubu tɔgbui gã kple eƒe ŋutimewo ŋu. Míanɔ tsitre. Míanɔ tsitre ade bubu. Members from the Traditional Council, led by Tɔgbui Dɔklo Anuma, the Paramount Chief and the President. Tɔgbui nenɔ agbe tegbee. Yi ke míaɖu fefia, efia tso Brɔna Hafu. Efia tso Brɔna Hafu le Brɔna nutoa me. Yi ke va le mía dome. Va le mía dome. Tɔgbui gãwo.